Good morning, students. Welcome in your visual computer class. Myself, Sadhana Gupta, your computer teacher. So, today we will start chapter 1, Introduction to Computers. Dear students, you know that the computer is a fast calculating machine that performs different operations. Although the computer was originally invented for high speed and accurate calculations, but it is not a calculating device only. What is it? You have learned in class 3 and 4. Okay, your right answer is right. That is, the computer performs any kind of work involving arithmetic and logical operations on data. Process it as per the instructions or input given and gives the information as output. Do you know how the computer was developed? No. Okay, so in this lesson, we will learn about it. The development of computers started with mechanical devices. Slowly, they were improved to electromechanical devices, and finally, the electronic computers came into the existence. Let us learn about some devices and computers that are involved in the evolution of computers. So by this given chart, we can understand the evolution of computers. The first device, that is abacus. It is developed by China in the year 3000 BC. And what are the features here? Number 1, first mechanical device used for calculation. Second, performs addition, subtraction, multiplication and division. Number 3, made up of wooden frame with rods, each having beads. ये जो आप पिक्चर देख रहे हैं, आपने अपने बचपन में आप आज भी देखते हैं. इन टुडेज एरा यू कैन सी, छोटे बच्चों को सीखने के लिए दिया जाता है. देखा है ना? वेरी गुड, सबने देखा है. गुड. सो नंबर 4 फीचर इज frame is divided into 2 parts, heavens and earth. Clear, students? It is abacus, the first calculating device. You can make the model of this in these holidays, and when you come to the school, so you can submit to me. Okay, you can make the abacus. This is your project now. Now, second device,
After abacus, the Napier's bones is developed. Who developed this device? This device is developed by John Napier. Who? That is John Napier. In which year? In the year 1617. That means 1617. What were the features of Napier's bone? Number 1. It performs multiplication with repeated addition and division with repeated subtraction. Students, it's your theory class, so you have to understand all these things and you have to learn all these things. So try to listen carefully. The feature of Napier's number 2 consists of rectangular strips of rods made from bones and ivory. ये आप पिक्चर देख रहे हैं. Third feature, rods had numbers written on it. ये जो रॉड दिख रहे हैं इस पे नंबर्स लिखे रहते हैं. Now number 3, that is Pascaline. It was developed by Blaise Pascal. In which year? In the year 1642. And what were the features? आप देख रहे हैं ना, फीचर्स चेंज होते जा रहे हैं. Feature number 1 of Pascaline machine, that is number 1, it performs only addition and subtraction. Number 2, logged like a rectangular box, like this. Number 3, use gears, wheels and dials. गियर्स पता है आपको? इसमें गियर्स रहते हैं. जैसे आपने देखा होगा कार, आप लोग अपने पेरेंट्स के साथ बैठते हैं, गाड़ी में गियर डालते हैं, चाहे बाइक हो, स्कूटर हो या गाड़ी हो, गियर चेंज करते हैं जिससे कि आपकी स्पीड चेंज होती है. व्हील्स रहते हैं जो मूव करते हैं, रोटेट करते हैं. एंड नंबर 3 फीचर, that is numbers were displayed by rotating the wheel. Number 4, it is also known as adding machine. What is the other name of Pascaline machine? It is also known as adding machine. Understood? Let us go on next. Yes or no? Okay, yes. So next machine is difference engine. It was developed by Charles Babbage. In which year? In the year 1822. What were the features? The feature number 1, it performs mathematical operations automatically. It performs mathematical operations automatically. Number 2, earliest automatic calculator. ये पहला ऑटोमेटिक कैलकुलेटर था. कैलकुलेटर आप लोग सब जानते हैं, जिस पर हम कैलकुलेट करते हैं. सबने देखा होगा, देखा है ना? गुड, सबने देखा है, वर्क भी किया है. वेरी गुड. नेक्स्ट फीचर, that is stream, provides the power to this work, to mathematical work. ये पावर कहाँ से मिलता है? इसको स्टीम से मिलता है.
आपने देखा है ना कि पहले जो हमारे रेलवेज होते थे, ट्रेन्स होती थी, वो स्टीम से चलती थी। सुना होगा, देखा तो नहीं है ना। कभी पापा को पूछना, वो बताएंगे। नेक्स्ट, दैट इज एनालिटिकल इंजन. इट वाज ऑल्सो डेवलप्ड बाय चार्ल्स बेबेज. क्यों? क्योंकि पहली मशीन में यहाँ आकर उसने कुछ इसमें एडिशंस किए, फीचर्स बढ़ा दिए, कुछ न्यू कर दिया. क्लियर? कौन से ईयर में? 1837 में. फीचर्स क्या है इसके? जनरल पर्पस फुल्ली प्रोग्राम कंट्रोल. अभी तक प्रोग्राम नहीं करते थे हम, इस मशीन में उसने एडिशन किया, ये प्रोग्राम्ड हो गई. कंट्रोल, ऑटोमेटिकल डिजिटल कंप्यूटर्स. अब नाउ इट इज converted into digital computers, but it was never built. Feature number 2 had 5 units. कौन कौन सी यूनिट थी इसमें? इनपुट, आउटपुट, स्टोर, मिल एंड कंट्रोल. आपने क्लास 4 में पढ़ा था कंप्यूटर्स कौन कौन सी यूनिट से बनता था. कौन सी वो 4 यूनिट थी? क्या वो यहाँ पर इन्वॉल्व हो रही हैं? बताइए. यस, इनपुट यूनिट, आउटपुट यूनिट, प्रोसेसिंग यूनिट दैट इज सीपीयू जिसको यहाँ पे मिल कहा है, एंड कंट्रोल यूनिट जो कि पार्ट था आपका सीपीयू का. अंडरस्टूड? नाउ नेक्स्ट डिवाइस that is tabulating machine. What it name? Tabulating machine. It was developed by Dr. Herman Hollerith. In which year? Year 1890s. Features of this machine are number 1, first electronic machine. देखिए, पहला वाला मशीन का था डिजिटल में था, अब ये इलेक्ट्रॉनिक में आ गया. इट वॉज फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक मशीन. अगर पूछा जाता है व्हाट वाज द फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक मशीन, सो आंसर शुड बी इट इज टैबुलेटिंग मशीन. क्लियर? नाउ फीचर नंबर 2, कैपेबल ऑफ रीडिंग डेटा, प्रोसेसिंग इट एंड गिविंग आउट. डेटा को रीड करता है, प्रोसेस करता है और आउटपुट. Feature number 3, uses punch card to give input and store information. Next, that is Mark 1. It was developed by Howard H. Aiken. Who? Howard H. Aiken. In which year? 1944. The features were first fully automatical digital computer. Marked the beginning of the era of modern computing. And feature number 3, it is also known as automatical sequence control calculator. The other name of this machine, Mark 1, can be known as automatic sequence control calculator. Understood, children? थोड़ा मुश्किल हो रहा होगा क्योंकि कंप्लीट थ्योरी है, बट अगर आप थोड़ा सा ध्यान से करोगे तो याद हो जाएगा. ठीक? शुड आई रिवाइज इट? ठीक. First machine was Abacus. Second, Napier's Wand. Third, Pascaline. Fourth, difference engine. Fifth, analytical engine. Next, number 6, tabulating machine. Number 7,
mark.